Zapraszam na interesantną godkę przy szolce tyju z Lejem Swaczyną. Szczęść Boże wszystkim, którzy mnie zaś oglądają z moimi kameratami, którzy mają chęć jeszcze posłuchać, co mają ciekawe moim skromnym zdaniem ludzie do powiedzenia. Dzisiaj mamy tutaj taką gryfną chowitka, która grona szlawcojgu. To jest fajne, nie? No, bo ja tak zawsze szlawcojg to думаю, bo ktoś to musi grać, a tutaj kobieta i to kobieta, która ma ponoć w tym coś do powiedzenia. Przedstawcie się. No, witam serdecznie wszystkich słuchaczy. Ja się nazywam Jola Golik, pochodzę z Łagiewnik, bytu Łagiewnik. Jest mi niezmiernie miło, że pan Leon był tak miły i mnie zaprosił do tego programu. No, mam tu troszkę do opowiadania, bo uważam, że moja osobowość jest dość ciekawą i myślę, że państwo będziecie akurat zainteresowani moją osobowością. No, także jeśli można, panie Leonie, to... No to powiedzcie, no wy tu macie tu tak jakiś album ze Bergmanami, orkiestra Ja tu przywiozła właśnie do prezentacji. Nie powiedzcie mi, że się na trumbie grocie. To jest tako, nie, ja tu na szlagcojgu akurat jest. Na szlagcojgu, ja tu mam 12 lat, a tu jest mój ojciec, no, Józef Golik, także w tych książkach jest, jako historyczna książka, to były moje pierwsze szlify na perkusji, co Józef zbierała na kopalni Wujek, nie? Aha, na kopalni. Bo ojciec pracował na kopalni Wujek w biurze prawie. No i to tak akurat wychodzi, że działał też kulturalnie na tej kopalni, udzielał się muzycznie, no więc mnie w to wszystko tak wciągał, nie? Także to było o tyle fajne, że ja zawsze była zainteresowana, ja tak mogła już powiedzieć, że się w kapuście urodziła ze szlagcojgiem. Ze szlagcojgiem w kapuście. No nie, w kapuście to się znajdowało dzieci, a moje przynosił bocian. A woz może tam w tym bębnie fater znodli. No, nie? Albo w jakim innym tym. Paniczko, wy też robicie muzykę, ja? Ja robię też muzykę, ja. Robicie muzykę, grocie w takim, bo tu widzę klawir. Ja. To jest tako ten, myślę, że stąd nam też chłopcy puszczą. Chłopcy, abyście mogli puścić, to puśćcie tam któryś z pieśniczek. Dzisiaj jest, bo na karczmie trzeba co wypić, zjeść, opowiadać jak na dole jest i pośpiewać nasze gwiazdki też, opowiadać jak na dole jest i pośpiewać nasze gwiazdki też. Laj, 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 laj. Dziś jest twoje wielkie święto, dziś w oblecesz w mundur się, będziesz z dumą nosił go, że na dole fedrujesz, będziesz z dumą nosił go, że na dole fedrujesz. Laj, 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 laj. Laj, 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 laj.
za rok tu wszyscy wroc. Laj, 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 A kto słowa do tych pieśniczek? Ja napisała muzyka i napisała, że słowa do tych pieśniczek i właśnie nie bez kozery, że nawiązała do tego górnictwa, bo wiem, że jaka jest robota w górnictwie, bo mój dziadek też pracował na kopalni, jeszcze jak konie były, to mój dziadek jeszcze pracował. Więc ja powiedzmy, że dlatego, że ja tak w tej rodzinie miała tych górników, no i moja mama też pracowała w górnictwie, więc to tak mnie bardzo wciągnęło, że mnie to zainspirowało i napisała taki utwór pod tytułem Karczma, bo jak wiadomo na Śląsku są karczmy, prawda, tego 4 grudnia. Aha, no znaczy... Te nasze barburki słynne, Hajnika tego nie ma, nie? Jak Berkmuny idą, kobiety ustawią doma, idą się łożyć Dokładnie piwskiem. tak, no my za to mamy babskie cumbry, nie? A, no ja wiem. Babskie cumbry robią wszystkie, nie no od górników kobiety, od hutników też, bo ja zaś pochodzę z familii hutniczy. My tam karczmy nie robili, no ale też się jeździło pograć, wypić, jakaś do lasa, jakaś na grilla. Ja. No i to tak było. To panowie, wy się tym zajmujecie, a powiedzcie mi tak, da się z tego wyżyć? Jest bardzo ciężko, trzeba kombinować. Aha, no bo ja Trzeba kombinować, słyszał, że nikerzy dobrze z tego żyją, z takiej muzyki, no ale wiecie, ja się na tym nie znam. To znaczy się, jak się już tam jest powiedzmy na tych piedestałach, to się może dobrze żyje, bo jeśli ktoś jest początkujący, no to jest ciężko się po prostu przebić dzisiaj, no ale jakoś się starą tak... No ale wy się nie są początkująco chyba. Ja nie jest początkujący, no ja nie jest początkujący. Ja gadam o początkujących, tych, co startują powiedzmy tam w telewizjach, żeby ludzie się po prostu z tymi twarzami oswoili, prawda, bo taki na przykład Szołtysek czy ktoś inny, no to już są sławni ludzie, którzy już na rynku muzycznym powiedzmy są troszkę dłużej. Może ja też jest długo, ale ja się kiedyś grała dancingi na przykład, nie? Aha. Kiedyś że grała dancingi, więc jako moja twarz to jest mało znaną. Natomiast teraz, że się chce zostawić coś po sobie. Chcę zostawić coś po sobie, dlatego ta płyta wydała, żeby też ludzie słuchali. Tam jest też Żyłogolunku piosenka, bo to właściwie pod kątem kabaretowym bardziej jest ta płyta. Aha. No ja myślę, że tutaj nasi widzowie obejrzą się, no to jest teledysk już taki, że nie no muzyka, to jest... To jest teledysk, tak jest. Ja, no że się to obejrzą, ja się to też po tym kesiku obejrza, albo się obejrza w telewizji Sfera, bo ja tam zaglądam, nie ino robię, ale też zaglądam, co tam pokazują, szczególnie jak pokazują tutaj o moim hajmacie, nie? A tak richtig ta telewizja niczego innego nie pokazuje i o naszym hajmacie, nie? Tak śpiewamy skazy, a sporo na sił, niż nam spokojnie przenieść. Halleluja, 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 halleluja. Chwała tej telewizji za promowanie
tych śląskich klimatów. No ja by tak miał jeszcze do was taką prośbę do tych wszystkich, co te piszecie te teksty, do tych muzyk, żebyście się starali przepisać, tak, napisać tekst, a potem obejrzeć, czy nie dałoby się go napisać bardziej po śląsku. Bo ja jak tak słucham, jest tekst, muzyka fajna, tekst jest też nie najgorszy, ale mało tam jest tego śląskiego. No Tam będą właśnie. dwa ausdruki, a reszta wszystko to tak ten śląski z zaprzymszy. No bo to tak już jest, po prostu ludzie się też tu żynią, prawda, z, No ale wiecie, z ale ja naszymi wam powiem, i to tak ale ja wam potem powiem, są to nie naleciałości prawda, różne. no naleciałości, ja wiem, ale są takie te kapele, które tak richtig Potrafią jeszcze to poradzą użyć, po śląsku, ja. i to we rozmaitej muzyce, nie ino w tej takiej, Ja. jak to wyglądają, Heimat Melodii, ale na przykład taki Oberschlesien, który gra muzyka taka ostro, nie? Ja. Nie? I oni też poradzą tam tak, Po śląsku. No. słowa dać, nie? Potem na przykład te, co tam taki bułek jest, co prawda nie jest Ślązok nawet, bo jest z Warmii pochodzi, ale też rapuje po śląsku, nie? Ja, Nie? ja. Także Można zrobić coś ciekawego. trzeba ją taką prośbę do was, że jak będziecie następne piosenki, to żebyście, bo ja wiem, że wy też robicie po śląsku, ale żeby to tak, wiecie, żeby coś po śląsku napisał, bo jak ja coś piszę, to mi też wyłazi po polskiemu. No ja, no. Nie? Wyłazi mi po polskiemu, a potem muszę duplikować to dopiero na śląski, nie? A potem jeszcze kamarata się spytał, ty powiedz, czy ja to dobrze, czy to nie byłoby jeszcze lepiej inaczej po śląsku. No o to nie? chodzi. I to dopiero do tego przyłaża i tak się ten śląski język, jakby to podać, włazi w te wszystkie miejsca, z którego został wyciepany. No bo ja wam powiem, też naleciałości z zachodu przyszły, nie? Też, Ja wiem, tam. to młodzież na przykład już też nie go po śląsku, tak jak mi się kiedyś u nas godało. No ja, kiedyś to był imasz, nie? A teraz Ja. imidż. No dokładnie. No. A powinno być imasz. No właśnie. Bo kiedy pierwsze przyszło. Tak to jest, no. Ja. No. To, ja wam pięknie dziękuję, że przyszli. Ja się też bardzo cieszę i dziękuję No za zaproszenie. myślę, że jeszcze się nieraz jakoś Kasi spotkamy, trafimy na jakiejś imprezie. Wiecie, ja też tam Kaś, jakieś imprezy, no to zaprasza, spróbujemy coś Kasik pokazać się, Będzie mi bardzo jak to miło. grocie na żywo na przykład. Będzie mi nie? bardzo miło. Nie? No. A ja wam powiem tak jeszcze do ciekawostki ja teraz, powiem. że nawiązała współpraca z Marianem Makulą i stworzyła taki zespół 6-osobowy. Grumy takie covery ze znanych utworów, a Marian napisał teksty. A, po śląsku. to jest. I ja panu powiem, że to jest gryfne. bardzo ciekawe. To jest gryfne, no. I powiem panu, że no warto by było też to zobaczyć. Jak będziemy mieli koncert, to na pewno się No, odezwie. Marian tu już siedział roz, także to nie Aha. ten. Ja Marianowi No. sprzyja. Jego ocenia za ta jego robota, co on robi. No, więc... I nawet jak się na mnie gorszy, bo nieraz się już gorszą na mnie, to ja mu i tak przaja, nie? No, to jest taki dosyć ciekawa osobowość. Ja, to on jest ciekawa osobowość, on czasami umie komuś tam zalić za skórę, ale on jest też czasami jak obraźliwe ziele, nie? No, Także tego, ale on jest fajny karus. Ja się na niego nic złego powiedzieć nie dam. No i- On robi nie ino dla geltu, ale i do serca, i z serca. no właśnie, i mamy 12 kącków już zrobione, No. i 4 mamy nagrane. A wiecie, premiera mnie to musicie mnie zaprosić. Oczywiście na pewno nie umieszkam tego zrobić. No i spróbujemy tam, jak się namówić tych naszych prezesów, a może się uda przyjechać właśnie. z kamerą, koncek pokazać. Nie? To by było miłe. No, To by było miłe, także cieszę się i myślę, że będziemy częściej współpracować. Nie? No dzisiaj, w dzisiejszym programie, że miałam tu okazję być, się zaprezentować, ale że jednak będziemy troszkę częściej współpracować. No to powiem wam tak wszystkim. Pięknie wam dziękuję, że się obejrzeli, pogadali z nami, nie? Obejrzeli co jest ciekawego z Pumboczkiem. Na dzisiaj to by było już tyle. Zatem zapraszam do oglądania zaś.